tere tulemast harjutustundi . see harjutustund käsitleb lähemalt tarkvara EPANET. Tarkvara EPANET on hüdraulilise modelleerimise tarkvara ja sellega saab juba arvutada ka võrkusid. Tarkvara EPANET on välja töötatud Ameerika Ühendriikide valitsusasutuse poolt asukohaga Cincinnati. See tarkvara on vabalt alla laetav veebilehelt www.epa.gov ning lisaks sellele tarkvarale on siis võimalik ka sellelt lehelt leida abifailid. Ja kui soovitakse ka nimetud tarkvara siis täiendada, on võimalik alla laadida ka tarkvara lähtekood. EPANET tarkvara võimaldab läbi viia kuidas suurte võrkude arvutusi ja seda nii hüdraulilisest aspektist kui ka siis veekvaliteedi aspektist. EPANETi tarkvaral baseeruvad väga mitmed kommertstarkvarad, näiteks MikeNet, VoteCAD, VoteGems, mõnda neist me ka hilisemates harjutustundides vaatame. EPANET tarkvara kasutajaliides on väga lihtne. Kuna tegemist on traditsioonilise Windowsi tarkvaraga, ülevalt leiame me põhimenüüd, kust pääseme ligi siis erinevatele dialoogidele. Selle all on nüüd põhinupud, kust leiame siis põhitöövahendid selleks, et oma mudelit salvestada, mudelit üles ehitada. Kõige suurem aken on siis tööaken. Siin me hakkame mudelit välja joonestama ja paremale poole jääb siis aken nimega Browser, kust me saame siis valida mingi konkreetse mudeli objekti ja muuta selle parameetreid, aga ka seadistada üldiseid projekti sätteid. EPANETi tarkvara me õpime kasutada väga mitmest aspektist ja läbi mitme harjutustunni. Esimese näitena EPANET tarkvaras me vaatame seda sama ülesannet, mida me tegime, kus kasutasime vooluhulkade tasakaalustamiseks Hardy-Grossi meetodit. Meeldetuletuseks meie võrk nägi välja siis selline. Siin on üks sisendpunkt, kaks tarbimispunkti, B ja A ning kokku viis toru, mis moodustavad ringvõrgu. Me kasutame nüüd EPANETi tarkvaras siis siin toodud toru pikkuseid ja toru läbimõõte ning ka maapinna kõrgusmärke. Et siis sõlmpunktidesse sihestame vastavad kõrgusmärgid nende sama kõrgusjoonte vahel olevate numbrite põhjal. Nii et siin siis 15 meetrit, punkt B ja punkt C on 11 meetrit ja punkt A on 8 meetrit. Esimese asjana, mis me EPANETi tarkvaras teeme, paneme paika, millist rõhu kao arvutamise valemit me soovime kasutada. Ja seda me teeme siit Project Defaults, avatakse dialog Defaults, nüüd viimane paan Hydraulics ja valime nüüd teises reas Headless Formula Darcy-Weisbach, juhul kui see juba ei ole valitud. Kontrollime ka, et vooluhulkade ühik oleks liitrit sekundis, LPS siis, liitris per second, ja ülejäänud parameetrid jätame nii nagu on. Klikime OK. Meil on võimalik seda võrku nüüd joonestama hakata siin põhimõtteliselt kahte moodi. Üks variant on see, et kõik, mis me joonestame, siis nende vastavate torude pikkused võetakse selle ala koordinaatide järgi ja nii kui me selle otspunkti nihutame, nii see toru omandab uue pikkuse. Nüüd meie soovime teha antud näitega lihtsalt põhimõttelise skeemi. Põhimõttelise skeemi loomiseks me peame kontrollima, et meil siin all vasakus servas oleks auto length off. Et kui teha siin parem klik, siis on võimalik see ka sisse lülitada. Siin all riba peal näidatakse ka siis ühikusüsteemi, mis meil parasjagu on valitud eelnevalt näidatud dialoogis LPS. Ja alustame siis kõige pealt nüüd selle võrgu joonestamist. Nüüd võrgu tegemise töövahendid on siin üleval nupuriba peal. Põhimõtteliselt me kasutame selle näite juures kahte põhilist töövahendit. Kõigepealt siis sõlmpunkti, junction, ja teise töövahendina toru, pipe. Esimese asjana me peame maha märkima need sõlmpunktid. Eks siis enne kui me saame toru välja joonestada, me peame maha märkima selle toru mõlemad otsad. Ja teeme siis seda töövahendiga junction. Kuna meie võrk on põhimõtteliselt nelinurk, siis ma panen need neli punkti siin kohe paika. Ja seejärel nüüd nende punktide vahele ma lisan toru. Kõigepealt ühendan need punktid oma vahel, klikin siis kõigepealt sellel sõlmel, seejärel sellel sõlmel ja jätkan seda sama protseduuri siis lisamaks torud ka teiste punktide vahele. Nüüd pange tähele, et juhul kui ma ei taba seda punkti täpselt,
tekitatakse mul selle torule selline murdejoon. Ehk siis mul on võimalik põhimõtteliselt teha ka painduvat toru ja sellega vähendada oluliselt sõlmede arvu. Meie seda praegu ei soovi teha, nii et kindlasti toru on sirglõik kahe punkti vahel. Veel kord, kuna me antud juhul siis tegeleme skeemjoonisega, siis ei ole vaja muretseda sellepärast, et see nelinurk oleks täpselt 90 graadist nurga all ja et ta oleks nüüd tõesti ka külje pikkused oleks ühes ja samad. Nüüd, kui me oleme lõpetanud sõlmede ja torude joonestamise, me soovime nüüd tähistada selle sisendpunkti, kust vett antakse võrku ühe reservuaarina. Selle kirjeldamiseks ma kasutan nüüd töövahendit Reservoir. Klikin sellel töövahendil ja seejärel lisan selle üsna selle punkti lähedale. Ma saan kasutada nüüd suurenduse vähenduse töövahendeid. Suurendan ennast siia alasse ja ühendan nüüd reservaari selle sõlmpunktiga. Jällegi toru töövahendit kasutades. Seejärel vähendan oma joonist ja järgmise etapina me jätkame parameetrite sisestamist. Me võime alustada kõigepealt sõlmedega. Anname nendele sõlmedele siis kõrgusmärgid vastavalt joonisele. Ma alustan nüüd sellest vasakust ülemisest sõlmest. Teen sellel topeltkliki, mis järel avatakse mul dialoog selle konkreetse objekti kohta. Nüüd sõltuvalt objekti tüübist on siis tegemist sõlmega või reservaariga või toruga, on see sisu erinev. Meid siis praegusel juhul huvitab parameeter elevation ja sisestame nüüd siis siia 15, sest 15 meetrit on selle sõlmpunkti kõrgusmärk. Ma ei pea seda dialoogi kinni panema, võin valida nüüd järgmise punkti, võtan siit ülemise parema. Ja selle kõrgusmärk on meil joonise põhjal 11 meetrit. 11 meetrit on ka alumise vasaku punkti kõrgusmärk. Ja alumine parem sõlmpunkt on 8 meetrit. Nüüd sellega me oleme põhiparameetrit sõlmedel annud. Läheme järgmisena nüüd torude juurde. Ja valime kõigepealt selle ülemise toru. Toru juures siis on oluliselt kõigepealt kolm põhiparameetrit. Toru pikkus, length, toru läbimõõt, diameter ja toru karedus, roughness. Need on siin vaike väärtused, meie aga siis muudame vastavalt joonise kohaselt. Kõige ülemise toru pikkus on 914 meetrit, vaikimisi pikkus on epanetis meeter, toru pikkus, vaikimisi ühik toru läbimõõdule on millimeetrid ja seda siis sellisel juhul, kui meil üldühikusüsteem on see LPS. Et help failist on võimalik siis vaadata sõltuvalt nüüd sellest valitud ühikusüsteemist, mis on need vaike ühikud siin tabelites. Diameeter on meil 208 millimeetrit ja meie kõikide torude karedused on 0.0015 millimeetrit. Tegemist on siis uute torudega ja oletame, et on tegemist üsna väikeste karedustega. Läheme nüüd kella ringis edasi, võtame selle vertikaalse toru siin ja paneme selle pikkuse siis vastavalt joonisele 305 meetrit. Läbimõõt on 148 millimeetrit ja karedus on täpselt see sama kõikide torude juures, on 0,0015 millimeetrit. Võtame seejärel järgmise toru, alumise horisontaalse ja selle pikkus on 457 meetrit, läbimõõt on 259 millimeetrit ning karedus on ikka see sama 0,0015. Seejärel võtame siit vasakpoolse vertikaalse toru. Pikkus on sellel 305 meetrit, seejärel diameeter on 259 ja karedus ikka see sama 0,0015. Jääb üle veel diagonaal. Diagonaali pikkus on 1067, läbimõõt 148 ja karedus ikka see sama. Kuna tegemist on skeemjoonisega, siis ei maksa mõtiskleda selle üle, miks nüüd need mõõdud ei anna võib-olla korrapärase kolmnurga kuju välja. See ei ole antud juhul oluline. Tegelikkuses võib kasvõi näiteks see diagonaal siin teha vahepeal jõnkse ja sellega siis saavutada selle nimetatud toru pikkuse, mis meil on siia sisse kirjutatud. Järgmisena me peame sisestama tarbimised. Ja need tarbimised siis lähevad meil tarbimispunktidesse, meil on neid kaks tükki, punkt B ja punkt A. Valin kõigepealt ülemise parempoolse punkti. Tarbimise me sisestame reale base demand. Ja see on siis vaikimisi liitrit sekundites.
punktis B on meil 31,4 liitrit sekundis. Ja alumine tarbimispunkt, seal on tarbimine meil 94,6 liitrit sekundis. Nüüd meil on üks lühikene torujupp veel, see on see torujupp, mis on reservaaris siia punkti. Ja me anname sellele torujupile väga väikese pikkuse, näiteks 1 meeter, sest me ei soovi, et see osaleks nüüd otseselt selle mudeli hüdraulilistes arvutuses, et nüüd tekitaks väga suurt rõhu kadu näiteks. Samas diameetri me anname sama suure, kui meil on kõige suurem toru siin piirkonnas, see on 259. Roughness samamoodi 0,015 mm. Me ei ole veel seastunud parameetrit reservaarile. Kui me klikime reservaaril, siis reservaaril on neid parameetrid väga vähe. On siin üks parameeter nimetusega Total Head ja see parameeter nüüd siis kaasab nii maapinna kui ka siis võrku antava surve. Ja tegemist on siis meetriga vedeliku sammast, antud juhul on meil tegemist siis veega. Kuna siin punktis on see maapinna kõrgusmärk 15, esialgu kirjutan ma siia arvu 15. Kuid on selge, et me ei suuda veel tagada tarbimispunktidesse vett. Sellepärast, et me sisuliselt siia võrku ei anna survet, see maapinna langus, mis meil nüüd siit punktist diagonaalis sisuliselt selle punkti sihis on, see ei katta ära survekadusid. Me teostasime arvutuse, kus me otsisime minimaalset survet reservaaris selleks, et oleks tagatud nüüd kõigis tarbimispunktides 32 meetrit vaba rõhku. Ka selles ülesandes otsime seda sama reservaari väärtust. Kui mäletate, siis reservaari väärtus oli ligikaudu 32 meetrit ja ma pean liitma nüüd siis selle vaba rõhu siia otsa. Ehk siis kui ma soovin nüüd anda lisasurvet 32 meetrit, siis ma pean 15 plus 32, mis on 47 meetrit. Panen nüüd selle akna korraks kinni. Me võiksime nüüd teha arvutuse. Selleks, et mudelit hüdrauliliselt arvutada, me peame klikkima siin kollasel välgunoolel, nupp Run. Öeldakse meile, et arvutus õnnestus. Run was successful. Nüüd see veel ei tähenda seda, et meil on tagatud 32 meetrit tarbimispunktides, et seda tingimust me ei saa ette öelda, seda me peame ise kontrollima. Nii et ma panen siin praegu OK ja vaatame nüüd seda punkti näiteks, teeme topelt kliki. Me näeme, et nüüd vaba rõhk, pressure, on siin punktis 31,95 meetrit, väga lähedal 32. Ja kui ma klikin siin alumises punktis, siis siin ma näen, et 33,76. Mõistagi üldjuhul on nii, et mida kaugemale me selle sisendpunktist läheme, seda väiksemaks peaks minema rõhk. Kuid antud juhul, kuna maapind tugevalt langeb, siis see annab nii-öelda vaba rõhku juurde. Seega meil on selleks kriitiliseks punktiks just see ülemine punkt, sest siin ei ole veel tagatud 32 meetrit. Me peaksime lisama veel umbes 10 sentimeetrit. Teeme seda, siis valime reservaari. Praegusel hetkel on siin 47 meetrit, aga paneme 47,1. Iga kord, kui me mingit sellist parameetrit muudame, me peame teostama uue arvutuse. Arvutus õnnestus. Vaatame nüüd seda ülemist parempoolset punkti. Me näeme siin, et nüüd on vaba rõhk 32,05 meetrit veesammast, mis rahuldab meid. Ja ka siin all punktis on endiselt tagatud nüüd see rõhk 33,86. Teises ülesandes, kus me voolu hulkasid tasakaalustasime, ka Epaneti tarkvara teeb seda. Nii et kui ma nüüd lähen toru peale, valin näiteks selle ülemise toru, ma siin nüüd näen selles torus oleva voolu hulga, tasakaalustatud voolu hulga. See, mida me leidsime siis läbi mitme iteratsiooni kasutades hardikrossi meetodit. Ka Epaneti tarkvara kasutab iteratiivseid meetodeid selleks, et leida nüüd lõpp vooluhulk. Ja me näeme, et siin selles torus on 36,87 liitrit sekundis. Kui nüüd me võtame lahti ülesande, kus me oleme kasutanud neid samasid diameetrid, mis ka siin Epaneti tarkvaras, ja vaatame, mida me saime hardikrossi meetodiga vooluhulga näiteks selles ülemises torus, siis saime seal 37,04 liitrit sekundis. Nii et kokkuvõttes võime öelda, et selle toru juures on meil väga hea tulemus. Võime vaadata ka teisi torusid, näiteks number 2 ja number 3. Number 2 on 88,96, number 3 on, see diagonaal on 8,7. Kui nüüd vaatame seda toru siin, siin on 89,13. See on miinusmärgiga selle pärast, et kuna meie joonestasime selle toru siit punktist ülesse punkti,
siis tegelik voolusuund on vastupidi siit punktist siia punkti. Nii et see ei oma praegu suurt mõju meie tulemustele. Aga väga lähedane tulemus jällegi ja diagonaalis oli 8,7 nüüd Hardy-Grossi meetodit kasutades, siin siis 8,46. Väike erinevus tuleb juba sisse sellest, et seda ülesannet me lahendasime Darcy-Weisbachi valemit kasutades ja kasutasime siis torukaredust 0,0015. Hardy-Grossi ülesandes kasutasime me aga Hasen-Williamsi valemit ja seal me võtsime kareduse siis 150. Nii et see väike erinevus võib tulla ka sellest. Nii nagu iga tööga peab ka Epanetis tehtud salvestama ja seda tegema regulaarselt. Faili salvestamiseks kasutame ikka käsku File Save. Epaneti tarkvara kasutab kahte faili laiendit. Projektina kasutab ta faili laiendit net, network file, nii et me salvestame esialgu siin selle nüüd näiteks harjutus 07. Ja lisaks sellele on võimalik Epaneti siis võrku ka eksportida faili laiendiga input. See on siis laiend INP. Teeme ka seda. Save. Et näidata nüüd, mida sisaldab see input file. Selleks ma avan selle input faili nüüd kasutades näiteks notepadi. Avan selle input faili notepadiga. Ma näen, et siin on nüüd mul teatud loogilisel kujul esitatud kogu info minu võrgu kohta. Nii torude geomeetria, pikkused, diameetrid, karedused, aga ka sõlmede kohta info, lisaks ka põhiparameetrid, näiteks mis valemid kasutatakse rõhukadude arvestamisel Darcy-Weisbach, mis on põhiühikute süsteem. Seda input faili on võimalik siis kasutada väga erinevate tarkvarade juures, ehk siis läbi input faili on meil võimalik nüüd ühest tarkvarast minna teise ja analüüsida siis sama näidet mõne kommertstarkvaraga. Nüüd input fail ei sisalda arvutustulemusi, vaid ainult geomeetriat. Kuid see net fail ja input fail on selles mõttes peaaegu ühesugused. Net fail jätab meelde mõningad seaded selles võrgu juures, näiteks kui me räägime siin värvikoodist, et soovime näiteks torud ära värvida mingi teatud vooluhulga vahemikus või sõlmede juures. Et sellist infot on ta võimeline siis see net fail meelde jätma. Input fail seda ei suuda. Nii et sisuliselt iga kord, kui me input faili avame, näeme sellist pilti siin. Sõlmed, torud, teised objektid. Nüüd kuidas on võimalik lõptulemusi esitada? Meil on võimalik seda teha nii graafiku kujul, mainitud värvikoodi kujul ja tabelite kujul. Tabelid me leiame siit ülevalt nupurivist on table ja mõistagi me saame siis teha tabeli nüüd kas siis sõlmpunktide kohta nodes või siis torude kohta length. Võtame kõigepealt sõlmede kohta, OK. Siin tabelis on siis nüüd näha sõlmede number, ID number ja seejärel siis ka vastavad arvutuslikud suurused. Kui ma teen siin parema kliki, siis on mul võimalik siia veel lisada veerge või neid siit välja jätta. Ma näen, et siin on osalt need parameetrid, mis on sisestatud ja osalt need parameetrid, mis on arvutatud. Ja saan teha ka siis tabeli torude kohta. Kasutades seda sama nuppu table, võtan network length, OK. Ja näen nüüd siis toru ID numbrit ja vastavaid parameetreid. Jällegi teen parema kliki, saan lisada siia veerge või neid välja jätta. Nüüd te panete tähele, et torul on siin mingi ID number, kuid joonisel me seda ei näe. Selle esitamiseks me peame selle aktiveerima. Kuidas me seda teeme? Me valime siin nüüd nupu Options ja seejärel selles avanevas dialoogis me saame öelda, et me soovime näha ka sõlmede ID numbreid, Display Node IDs, ja soovime näha ka torude ID numbreid, Display Link IDs. Nüüd siin saame redigeerida siis nende tekstide suurust. Ma panen siin kohe 12 peale ja seejärel OK. Nüüd mul näidatakse neid ID numbreid siis toru puhul 1, 2, 3, 4 vastavalt selles järjekorras nagu me need tegime ja sõlmede puhul täpselt samamoodi selles järjekorras numerdatud, mis järjekorras me need tegime. Neid ID numbreid on võimalik ise muuta või panna ette neile eesliide. Niiviisi on meil võimalik nüüd kõrvutada tabelit ja joonist, et kui tabelis on viidatud mingile sõlmele ja selle parameetrile,
siis me suudame selle ka joonisel üles leida. Graafiliselt me saame esitada ka torudes olevad voolusuunad. Kasutan jällegi seda sama dialoogi Options. Siin siis on nüüd valik Flow Arrows. Valin nüüd tüübi, mis moodi need esitatakse. Paneme siin Filled. Noole suurust natuke suurendame. Okei. Nüüd on siis näha, mis moodi vool torus on. Et esimesest torust läheb ikkagi punktist 1 punkti 2, siit siis punktist 1 punkti 4, mis sest, et meil oli miinusmärk seal ees. Siin nüüd diagonaalis me näeme, et antud juhul siis kompenseerimine käib just punktist 4 punkti 2, punktist 2 läheb punkti 3 ja siit alt siis ka siia alumisse tarbimispunkti. Nüüd lisaks tabelitele on meil võimalik siis seda infot esitada siin ka värvikoodis. Ja seda me teeme nüüd läbi selle parempoolse brauseri akna. Lähen nüüd paanile Map ja aktiveerin nüüd nii sõlmede kui torude juures siis selle parameetri, mida ma soovin värvikoodis näidata. Võtame siit Nodes ja võtame näiteks Elevation. Pange tähele, et need sõlmed värvitakse nüüd ära. Praegusel juhul on kõik need sõlmpunktid siin sinist värvi. Me saame seda redigeerida. Te näete, et siia tekitati ka legend vastava nimetusega, mis on siin valitud, Elevation. Kui ma teen selle legendil parema kliki, saan ma nüüd need intervallid siin ümber lasta arvutada, et tekiks pildil ikkagi see erinevus, et see punkt 1 on ühte värvi, samas need punktid 4 ja 2 oleksid teist värvi, kuna siin on maapind oluliselt erinev ja punktis 3 on ta jällegi oluliselt erinev. Ma klikin Equal Intervals kõigepealt. Te näete, et nüüd ta ise seob ära värvitooniga siis vastavad kõrgusmärgid. Et kuna meil on kõige kõrgem 15 meetrit, siis 16 meetriga on see piir, kus ta näitab punast värvi ja vastavalt siis teist värvitooni teiste numbrite korral. Kui ma panen nüüd OK, siis te nüüd näete, et kollase värviga näidatakse punkti 1, kus on 15 meetrit, seda seetõttu, et kollase värviga on 12 kuni 16 ja rohelise värviga näidatakse nii punkti 2, punkti 4, punkti 3, kuna rohelise värviga näidatakse 8 kuni 12. Kui me soovime näidata nüüd seda erinevust ka, et siin oleks veel omakorda teine värv, siis meenutusena siin sellel diagonaali juures on meil kõrgusmärk 11 meetrit ja selle juures on siin 8 meetrit. Nii et ma teen uuesti siin parema kliki ja lihtsalt tõstan seda numbrit siin, trükin näiteks 9. Nüüd peaks näidatama mul ele sinisega seda alumist punkti, kui OK valin. Ja on küll ele sinine. Ja reservaari võetakse ka Epaneti tarkvaras kui sõlme, sellepärast värvitakse ka see siin ära punasega, kuna siin on see kõrgem kui 16 meetrit. Nüüd seda sama saan teha ka torudega. Links. Võtame näiteks siin vooluhulga, Flow. Jällegi kuvatakse mul legend, et eraldi legend. Näidatakse juba vaikimisi värvitoonidega siis neid vooluhulkasid. Ja võin neid samamoodi redigeerida. Teen siin parema kliki, valin nüüd Equal Intervals, seejärel OK. Ja nüüd on mul need torud värvitud vastavalt siis vooluhulga vahemikele. Nii et alati kui ma oma joonist värvikoodis soovime näidata, siis me peaksime kindlasti näitama ka neid legende, et muidu ei ole asjal siin mõtet. Värvitoone on võimalik ise muuta, kui te klikite vastaval kastil, siin näiteks kollasel värvil, ja valite siit mõne teise värvitooni. Aga on võimalik valida ka mõni teine värviratas. Klikin siin Color Ramp ja võtan näiteks, et ma soovin näidata punastes toonides, võibolla oranžides toonides, mitte siis vikerkaari värvides. Me võime veel vaadata siis, kuidas oleks võimalik suurendada sümboleid, näiteks nende sõlmede suurust muuta. Seda me saame teha jällegi dialoogis Options. Siin nüüd valime kõigepealt rea Nodes. Võtame Node Size ja suurendame seda väärtust näiteks 2 korda 6 peale. Ja torude juures ka suurendame seda näiteks 2 korda. Ja teeme veel ühe redigeerimise nimelt, kui me soovime lisaks ID numbrile näidata ka väärtust selles konkreetses punktis parameetri kohta, siis ma panen linnukese siia Display Node Values ja Display Link Values. Okei. Nii et nüüd te näete kahte olulisemat muudatust. Kõigepealt siis sõlmed ja torud on nüüd tugevama joonega välja joonestatud või siis suurematena. Ning lisaks nüüd ID numbrile on siis ka konkreetne parameeter siin toodud, mille järgi siis ka
seda toru näiteks värvitakse. Nii et voolu hulk antud juhul on siin 36,87. See on see sama väärtus, kui vaataksime, siis seadete akend on flow 36,87. Ning see muutub siin vastavalt sellele, mille me oleme valinud siin browser aknas. Tuleb aga tähele panna, et need ID numbrid ja siis ka arvutuslikud tulemused võivad hakata üksteist segama või kui on need sõlmpunktid üksteise lähedal, siis nad võivad üksteist peitma hakata, nagu siin pool. Et sellisel juhul tasub embokumba siis peita. See lõpetab nüüd esimese tutvustuse Epaneti tarkvarasse. Edasistes tundides me vaatame Epaneti tarkvara teisi võimalusi.